Da·alo chinga Meghalaya State Rural Livelihood Society-ni gita 6 days workshop-rangko ia hair and beauty aro makeup-na ong·atenga. Ia workshop-ko ong·atanio chinga MPOLES ia training provider ong·e chinga 6 days-na training-ko ra·enga. Iano bakrimgipa 36 trainees-rang donga. Indake chinga iano minggittam trade-rangko select ka·aha. One hair, beauty aro makeup. Ia 6 days-o short duration ong·genchimoba chinga selected trade-rangko, selected service-rangko ra·aha, jekon hair. Hair-o chinga uan jeko agangenchimode, maidake shampoo ka·na nanga, maidake conditioner-ko apply ka·na nanga, aro hair care, aro uandake jekai haircut, jekon simple haircut, jekai one length haircut, U shape, V shape, aro feather cut. Unbaksana be beauty jekon chinga ia short duration nambate ma·sina gita chinga ia beauty-o jekai facial, threading, head massage ia dakgiparangko select ka·e isongna ma·sina gita chinga iako dakaha. Aro uandake makeup-o maidake eyeliner-ko apply ka·na nanga, foundation-ko, aro uandake unbaksanaba maidake eyebrow iarangko cut ka·na, ia gimikko training ra·enga. Chinga ino training-ko ra·engon bang·bata skianikon ra·na man·aha. Facial, threading, dakgimin kni ratarangko aro makeup. Aro chinga iako dakengon mikkangchi chinga SHG dolrangna skie on·dapangna gita chanchienga. Aro iako chingna dingtangmancha chingna skie ra·na on·na gita mitela. Ia MSRLS-ni gita chingna ia training-ko on·a. Indakemna chinga ia training-o bang·a skianirangko ra·na gita man·a. Dake da·o gita maike knirangni gimin ratna nangachim ba color ka·na nangachim uarangni gimin skie aro makeup-rangni gimin maike makeup ka·na nanga uarangni gimin gimikko bang·bate skiana man·a. Indakemna ia training-ara chingna free of cost ong·a mo, mamung chinga gamnarang nangja ba mamung dakna nangja. Indakemna ia training ra·ani ja·mano anga an·tangni SHG member-rang baksa anga jeko ma·siachim uko anga uamangna agangen ba jeko ma·sia uko anga bisongna dake on·gen. Indakemna anga mikkangchi iako an·tangna cholkoba dake ra·gen ine anga agana ska. Meghalaya State Rural Livelihood Society-ko dingtangmancha mitela ska. Maina ia training-ko dingtangmancha ia self help group-rangna on·a. Iamang iarangko skie ra·e an·tangtang biapona re·ange iarangko skie on·na man·gen. Aro uamang janggi tangna gita group-o uamang parlour-rangko, ua maiba business-rangko set up ka·na man·gen. Aro jemangan uamang chadamberangko uamang select ka·e aro nambatgipa skianikoba watatpilna man·gen.